Diprofobia kgaolo ya borroba mono o le mong. Go tloha temaneng ya pele bohlale bo haile ntlo ya jona ka ditshiya tse supileng tse betlisitsweng hantle. Bo hlabile dikgomo tsa jona bo tswakile veine. Bo tekile le tafole ya jona. Bo rumile makgabunyane a jona ho mema. Le bona bo eme mahareng a motse. Bo a tlerola bo re, he ya sethoto ke mang a fapohele kwano le ho ba hlokang kelello bo re, le je bohobe ba ka le nwe le veini eo ke e tswakileng. Le hlobohe bothoto mme le tla phela le tsamaye tseleng ya hlalefo. Yala ya mosomi o ipatlela sekgobo, ya kgalemelang e mobile yena o ya hlompholoa. O seke wa laya mosomi e se re mohlomong a o hloya, o laye mohlalifi yena o tla o rata. Ruta ya nang le kelello o tla eketsa ho hlalefa, o rute ya lokileng o tla ekelletswa tsebo. Qalo ya bohlale ke ho tshaba Jehova, ho tseba ya halalelang ke hlalefo. Hobane ke ka nna ditshiu tsa hao di tla atiswa, dilemo tsa ho phela ha hao di lelefatswe. Ha o hlalefile ke wena o tla thuswa ke hlalefo ya hao, empa ha o le mosomi ke wena o nnotsi o tla senyehelwa. Boatla ke mosadi ya lerata, ha bona pelo keletsi, ha bona tsebo. Ho dula pela monyako wa ntlo ya bona bonamong le diphahameng tsa motse. Bo hweletsa ba fetang ka tsela, ba tsamayang ka ho loka bo re, ya lebelo a fapohele kwano mme ho sethoto bo re, metsi a utsuwang a monate le bohobe bo jewang ka sephiring bo a hlabosa. Atio ha a tsebe hobane ke mo bafu ba leng teng, le ho ba lallang le bona ba mohohlong wa ngalo ya ba.